ossa pois, kus ikka inimestel vedeleb igasugust kraami siin. Ossa! Vana jalgrataratas! Noh, see kulub küll masina ehitamise juures marjaks ära. Suusaneb ka veel! Võtan väikse traadi, hiire sabalaadi, ehitan see spaadi, laulan ridiraadi, korraks õlgu kehitan, edasi siis ehitan. Vaatan ringi kuuris, seal kus seisab puurit, võtan väikse naela ja kasamet paela, haamriga löön kops, kops, kops. Pool on valmis, vaat kus lops, juhuu, juba pool valmis. Ja nii, selle suusakeppiga võtame selle. Vana kartuli koti siit ära, mis ta siin ikka vedeleb. Ohoo! Veidi linnu sulgi ja siis üksi pulgi, sada koera karva, 10 kiisu võrru, okkad siililt ärisin, saia juurde närisin. 4 purki moosi, 10 tikku toosi, 100 000 roosi, lähevadki kloosi, la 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 la. Kingimasin valmis saab, lallalla, kingimasin valmis saab.